Zaj txuj Hmoob sib sau yav qab, meej txuj Hmoob sib sau yav laj, nees txuj Hmoob sib sau yav yaj, laj txuj Hmoob sib sau yav naj, qab txuj Hmoob sib sau yav zaj, deb txuj Hmoob sib sau yav luab, npua txuj Hmoob sib sau yav tsuv, nas txuj Hmoob sib sau yav nyooj, nyooj txuj Hmoob sib sau yav nas. Los kom ob tug tsaj, tsaj huv, nrab hais tsis huv, tsaj huv yuav los, yuav ua txij ua nkawm peb nej, nrab hais zaj mus, qhov xav. Zaj txuj Hmoob sib nkaus yog deb, nab txuj Hmoob sib nkaus yog npua, nees txuj Hmoob sib nkaus yog nas, yaj txuj Hmoob sib nkaus yog nyooj, laj txuj Hmoob sib nkaus yog tsuv, qaj txuj Hmoob sib nkaus yog luav, deb txuj Hmoob sib nkaus yog zaj, npua txuj Hmoob sib nkaus yog nab, nas txuj Hmoob sib nkaus yog nees, nyooj txuj Hmoob sib nkaus yog yaj, tsuv txuj Hmoob sib nkaus yog laj, luav txuj Hmoob sib nkaus yog qaj. Tab ua ntxuav muaj muab tej yog ua huv lawm. Tag koj tuaj ua lub koj tshuaj na. Koj tso, koj tso. 12 tug tsaj, zaj nab nees yaj laj qab, deb npua, nas nyooj, tsuv luav. Qhov no yog hais txog cov tsaj kws tsaj hum txuj Hmoob, hum txuj Hmoob, tsaj hum tub ntxhais txuj Hmoob, cov tsaj kws tsis nyob tsis los kev tsis hum li. Tsaj sib sau tub ntxhais txuj Hmoob, tsaj sib nkaus tub ntxhais txuj Hmoob no. Tus tsaj sib sau tub ntxhais txuj Hmoob, tus tsaj sib nkaus tub ntxhais txuj Hmoob. Wb hais tawm qhov nyob koj tsis nyob, nyob koj tso. Nyooj txuj Hmoob sib nkaus yog yaj, yaj txuj Hmoob sib nkaus yog nyooj, vim tau mas ob tug tuaj pob kub yog thooj yog sau lus nyob tsis mas naj hnub twb nrau cuam, mas naj hnub twb tawm ncauj nthe cuam, mas nyooj sib nkaus yog yaj, yaj sib nkaus yog nyooj, vim tau ob tug tuaj pob kub mas phoom dev mas kub kub mas kheev nrau cuam mas kheev tawm ncauj.